Laibungdu mina pik thankre. Ngasi Lai Lam Thokpa numitni. Ningthi jana phizet leiting laba ahal angang nupa nupi pakhang lisabi lai gi manai achan basing imungi awa ana leita laira kawa makai irang langi. Maibi singna laimang de chong phalladuna jagoi sari. Torusi jagoi gi imungsu irang langi. Masunupi du jagoi sagadori. So laba imung dagi mangol thokpa fawba saisu yaudrebadi waraba tono sijadu ngasidi sahi taranipan gi leisabigum asai king kingi. Mahaktana ngangbada imung du inin nilli. Nakoi bu loidribro numit tadore mi pumnamak chatnakre. Phi setliba masugi manakta sangsindana amuk ngangloi. Sakthi bi nangbu mimang thoklaga kawgadro. Phi setpiduna hai isem sibu lengoidro ngasugi kumhai yengba. Mama dasu sangsilakuna langba yaure. Kari no awatpa haibirau isi na ngamjabida fajana setpidawni. Office tagi nanaw nupa hoigi amanaba mayam su kumhai yengba lakani hai. Mayamgi asata khara mulang batari. Nang oja du sukhara ngana lauko hairaga ngangna tharu sija sumapan thoki chong paiba thang paiba lai pubi phiral paiba singha mang tharaduna laibung degi lengthorak le lairenbi maibi singna jagoi sa saraduna lam chingi tungda lairenbi gi manaina pareng chali nongmai hauna kapi pena khongba pungyeiba wasi khongba manai singna thawal tawri harau kholna pumnin nilli khongangi lambido keba kaururaba miyai challabi mau nachom chawna chilli likkon ingangang chali shari wadi hanubi thawgalgi lairenbigi Wade hanubi thawalni lairenbigi jagoi sai ikan khali leisabigum khunja leikai pakhang lisa leijabi shedi leijabi ke thek ka thek nau lai gi thawalni ikaide ta dingda hainajaba maitaini jagoi gi pokpada ulaklabani pikliba chahi 3-4 gi angang fawba jagoi sari thawal yauri lairenbigi maibina hauna lauri ho ya ho ya ho tahauri lairembaga ha Sibutoina harauba leibarade. Adubu laubuk adudi ichikchi numitsu sai tharagle. Ayuk angan badagi thorakpi numit chuppa ama surak nomlakpana masa sok tharabi kunja laurang subi singi manakung dasu harau khol adu nungsina amuk humjillai. Adubu pothade panik kaurup set kwangsit masilang leikhom marak aduda kumtharaduna napi pengli lauri tari lauri amadagi lauri ama loksen amadagi loksen ama nungsa sor thabet honba makai thabak suram badagi arapadagi humjillakpa harau kholdu tabada kari khallurabanu khangde miyai helabi khunja laurang subi hanubi aduna isai hauna saklai ipam khambi mai haure iduning thau yauri bra khambi maikalolau napi penglambi mauna singdu ahal adugi mataudu da nungaira duna isi siba makai noi anu bidru makha amuk tarai si mangaitana makoi ta harau ba yabra mauna amana mateng pangslei makha chathabirau ichem han adu katade
Makha hek chikpa makai saw na mari mari samthare aikoi na tinpha ga pai maraktal laikom na kumdana iroi gum laiwanba thabak suba makhoi na mai chaba laimang de thek ka thek nau ga nau phijet leiteng duna jagoi sab ahawba machang makhoi gi akhaba makum aikoi gi mapok ti thirai minai ra sida pok labanina khara wajare dana ising na ngamna thumkhre phobot amata tabiu hairubabu lau satke hekta mahai magi nupidusu mathau irei leitaba makai thoraklaga mi pumnamak lausan hengatnare pot madum hapu hekta mahai ngangna saknaribadu tai adubu yumban bagi polumna chahi matang chanadana leisilabi chahi kulumda kunmarita ngairibi tham chadi manada changde mayum ningsinglai macha pisak ani du ningsinglai makhutti lepte makwang du tingkhatladuna hanglai inama aikoi bu lausen sima loiba ngamkhidrane angam bakhara suba haibiduni icha sidi aidi chatning lebo harau bo yauruge hari bro kada idagi harau banwada jeng chara lehdri anga ngakta lehwi harau bo yeng bo chatkani hayu chatkanu hairamani lairam gadra khangde papa lehudrane mana bo adu khangbirabadi kadai dige suwazaru gadagi ayuk tegi changan chatholaga mapi nana setlaga lengthokhraponi makhoi de khit sikhro hayuba nupi dhini de khangba matu macha thakani di khangdaba nupi di wahai di haibu mayumdana mirang thure chara here seli charibdi lakpati gi masa masudu mai tabak ti suningdi lambi da hotel da miwang ngangduna warem suduna lairamgani kumhai yenglamgani ngangba makai nganglamnaga laisari ngai dum ningsinglak prakaino yengmase haiduna kulang isai hauna saglani ha ibungo thanglen manjani dipamuba thamoi laka nungdabu nungsi prem gi maina maktabu chakpadi nongmado likla mana taraga khambi maibu mutpadi hairu raganune nungsiba manja ahoina dum laima chakshila ine pamuba